Hello, ai Zauzialung Riapmei, Secretary, Christian Education and Literature Department, Rongmei Baptist Churches Council Biathang rui khatnina 4th Children Festival 2025 Biathang ruina aniu tingkum 2025, tingkum gayna sariu datmei tuang neihlamei khatni nzianmei salam ni guayna tiipui tuang the. Guang punimei Chagapu January tarik 16 khou rui thauna tarik 20 nganv. Children for Christ, No Child Left Out. Alau guay ta Khrista khang phungc guang o, bumaeng akhatna sini ma nuh mak ge twmei latpy bangc khou luan padeihmei Rongmei Baptist Churches Council tuang Children Festival, Tamenglong Mini Stadium, Lower Ground khou tatkei puni. Mi khou Reverend Doctor Daisok Panmei, Senior Pastor, Miami Baptist Church, United States of America khatni Miss Fiona Gaymei, Founder, Catch Ministry, Tamenglong rui gaychamv phungc guanglouna bam puni. Aniu kandih khou rui thaymei, heihmei khatni daihmei azuh chapatna bammei nunc khou rui katiuloumei latkaeng khatni lung tithauloumei, madanhmei tiiloumei, gaymei azuh lat chu tow puni. Alau guay tuang lamlu gaymei, alau khwan 1000 mbu khou rui Hallelujah Chorus swan kagaenglou puni khatni how gay nuh gaymei lamlu kathiak azuh ni phungc guanglou puni e. Alau nthiam thau meic guayna guang suina guangna kadam laylalou kho. Gaychamv tu meic guayna khang e, khatni zat guayna khang e. Neihlana guangna kadam laalou diu khang meic guayna ta chaeng thuan diu bam e.